Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang limpahan salam tumpuan sambah, tapi menjadi wujud di batin ialah kebakian niat jamamak taruh ke imam dengan kati lakuk sarato ceriak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namo ciek-ciek taimbau gala surang-surang keganti patuk pemilang gala keadaan sajo pemanuai. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konan datang sabondong setampa surui etenan dari Kempuang Baru menjalang rumah Gadang Nangku. Adulah memiku sarah jusarayo dari mamak Karisampono sarato dengan pangulunyo. Ibu bapu jorang samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menampiak bandua saduk setanjang duduk menyampaikan ujui imung kasui. Bahan kini, kok dian suam nyabui nentakana dimulai rundiang dibicara Allah ke dalam marai istan. Lah dalam madek benar Cak Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari membawa katu sabulek dari mamak Karisampono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangku. Yaitu karena pihak di baru hanya diatih lama nikit tapi yang dengan janji malah rimbo jemu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli bahasa tentang itu karena biasa kabek di buhuan ayan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato jaikara maka kami kemari paimantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga lakuak sako kaum dahulunya kok dibilang mairi ikolah pangkatalinyo kok disawik menyenjang ikolah tampuak tangkainya cupak tetagak kami si lagian takambang kami tiru ada 5 guru dipanuhi. Tolong diterima je suku hati, tandunya putih tak berbaca, tandunya hitam tak berkuran. Sekian sambah Ustaz. Lah sampai di kemuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat dibati nak serapek sepapek nyolah kepada segala alek kami sebondong pais tanpa surut. Ayo manyo kemuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa babaleh kata berjawab gayung bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batu nyolai limbak dan daripada itu taraduk rundiangan dan ketangah menyampaikan amanah jesarayo dari mamak Karisampono. Yolah. Ko mahruponyo Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sasi jesahadah yaitu barupo tando sepanjang adat garis sebilah 3 laku amanah pusat kurang dahulu. Sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah pihak tiak Selinda je si Ramli. Nah, nak minta kami terima je suku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan Stan tadi. Yo itu kan. Sawajah di diri ambo kini ko Stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patrik dibayi ataupun boko ke diterima tapacik di tangan induk sambang Stan. Bato kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau kok bana mau mani alun dape ambululua pai pun alun tamuntahkan bertangguh ambo jurendiangan bari izin nambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak basanda batang kato keputih ni gujalo aja maaf tamuncak menanti sultan sementara nanti kesampai beritonya ambo nanti asakan usah lamu bana. Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Banyak Ustaz Muncak. Ambo. Sambah tiba pada Sultan. Lalulah. Dek berjalan indak selangkah sampai memaku indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Maku agak tadalai yang mau memulangkan kato rila jemaah di banyak. Biasa. Allah lambo puntap tadi dari pangka disawu ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taraduk nang Sultan tumbuhkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya Dek Sultan Muncak sebagai pulongan asok sambungan lidah dari mamak Karisampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasuit tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo Ustan. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je niru kami tampuangkan. Bahasa baliknya, biasa tapuak tentu iyo babaleh nak bunyi semua kedengaran. Tibur tabang bertimbali nak rabah taguliang batang.
Rupanya pihak dek kami nan disiko tandonyo lurus ndak bercangkah, tandonyo licin ndak bercapuak. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando. Ibarat putih kapih boleh dicaliak putih hati bakadaan. Yaitu kain balapak tanu lamo pusako jawek bajawek warisan turun temurun. Tapi sungguh punon ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang, kok merantau ndak semua jauh, maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh Sultan, meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah kepada Sultan. Lah pada mau sampai di Sultan Mamena. Dibilanglah. Kasutan yo tumpuan sambah orang arih cendokiyo nan tahu juang kata sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembau kami bertarimu pembari Sultan dah bayawe. Batul kini. Rupanya setantang bertimbang tandung, Allah tantak puntiang kauru lelaki simpai je bawa, takanak ilin juam balau. Katangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Yulah. Salampih daripada itu, sesuai bak undang Sultan Johor. Kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari rundang dan sabuah kata dan sabukuah. Setantang hari pernikahan. Yuh. Rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo. Nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sebelah siku. Sekian sambah bagaimana? Sultan mincak. Yo. Sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiko bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinan kapal dilayakan. Pulang timangan ke Sultan. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya bana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok matah ke dimasiakan orang tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Sama menadah minta doa pemohon kadang kuasa. Cito sampai niat muka buah. Rabah lah batang dan batakua utang lansai babantalape. Dialek jamu gitu su. Samo sojik semua kasui Sultan. Meminta kita pada Allah bungo segiro jadi putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labek nyorangun masak di batang guguan nak samo kita pilih. Amin amin ya Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang runungan gini kok. Di Bateh sampai risiko. Manyusan senaro. Manitah lagi no. Sekali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan surang mentaimbaukan. Ujui pangana kena rapek salam tanembai kanan banyak. Sambah sujui sambah tersimpuah sabarek bungka nempiawai naraculurui main daun indak bersibak je basisia. Indak benggo je babateh bagi Sultan punan kato. Yulah. Yulah jatih menjilih nenek mamak ibu bapa kadik je baik. Urang nan tahu jadi pandai. Nan mudo adih budiman langkuk sarato kaum ibu dalam panggilan ambojo. Salam di Sultan batibokan. Sultan Senaro? Lai. Apa mulia dalam adat tanamu tabilang tua. Menyosong alek kailaman disapu jemulik manih disambui di bawah naik sejamba setan yang makan bahan juang waso orang disiko. Adapun kemudian daripada itu, bana ba andai kata bida. Kok bertanyo salah pihara, kok barundiang sesudah makan. Maka sepiak di kami konan datang, lah pasai tanyo batanyo lah kami siriah menyiriah minum jemakan Allah pulau. Kerana angan Allah nak menyabui perhatian pun lah berkanda. Si baik batanyo pakai Sultan. Allah ko basuwa mungkin jo patut kata sepatah nak membaca yang sebuah nak ketangah. Sekian tanyo pakai Sultan. Ayo manyo tangindo. Sampaikan. Walau Sultan surang di jalang sampah. Di albu menantang bana ada luruh tujuan katu rundiang ngasah paham lah tentu. Namun baatnya lai. Sambah dilia dimudiakan salam di kiri di kanan kan pembasui alek jamu menapati alwa jo patui tumbuh serupa ikut kini. Menurut pepatah cipak gantang, dek banyak ragu kok tibo dek lama lupa kok datang. Manusia bersifat kilau agak jo ragu juaronya. Nan tinggi kok kurang anjung dan gadang kok kurang ngambak. Sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tepi. Nyampang bergurih dalam hati bayangkan tiba di batin maaf diminta banyak-banyak izin jorela dari Sultan. Kepada Allah. Sepanjang titah Sultan tadi nan pangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka. Malah rupa jininyo. Dek angan lah nak menyabui perhatian pun lawak kandak. Tibalah sudi jo siasik bertimpo tanyo pada ambo. Allah ko basuo mungkin jo patut mengatangah karundiang yang sepatah. Kan baik itu tanya tadi tu Ustaz. Sawananya. Cara berscapek gindo.
Dek berundiang siang babi maso, berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo. Lah patik bana sitang serakan pada bapaluah di ganggaman ijanlah hati biragunyo. Sekitu sambah perustan. Lah boleh hamba mulai. Lasinan tibonya dilo. Bismillahirrahmanirrahim. Di hari sari nangko di malam semalam kini adalah padan nambau kuah jemupakat janji bakarang jorundiangan. Jatuhnya ijab kabul alik jamuan ateh sabalah manyabalah antara suku Jambak di Melayu. Menuri cupak jugantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupo iko kini. Maka dinayakkanlah marak pulai naik saratu pangiriangnya bararak sepanjang jalan merombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami. Niat tekan duang dari rumah baban tapi kuah dari mama. Ialah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago. Pai menjapui marak pulai. Japuiknya japuik tabau langkuk saratu je pangiriang sepanjang alua ulang adat tuntutan hukum dengan syarak. Taduk kami konon tibu, bukanlah tibu-tibu saja tibu nalai bapambau. Bajalan berbuah batih melenggang berbuah tangan membau sidiah je pinang cukuk saratu kelangkapan. Ikonya Stan, mohon diterima dek nenek mamak orang disiko diterima je suku hati. Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh, dibakalah kumayan putih asuk mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinang kiramai berminta dinang kabuliah. Dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu si Buyong Ramli. Sananglah hati ibu bapak badarai galak memakan duang penyiliah tunganai rumah gadang. Maka tumbuhlah hampir utang bapu manolah hutang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua basunek rasu, ketiga menyerahkan sekolah jumang gaji. Nan kampek sedang babaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku Jambak kemanakan kari sempono silinda nama pasangan. Apun batu nyolai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, iaitu ketek bernama gadang bagala. Nan bak bidaran pantun lamo, bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun ke alaman patah rasayok keduanya. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh. Sawajah nandari padu itu tentang kemanakan ke Minangko. Masuk ketek dibari ayah namo si Ramli nembai baukan. Lah gadang diagiah mamak gala bagala mentari alam. Itulah pusaku orang Melayu sepakai kami menurunkan seizin niniak dengan mamak. Batu lagi kini. Alah na menjadi pintak je pintu kabake nan hadir tengah rumah. Dan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong mengimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam negari. Baik yang doa kena satu andaknya galang nan talimpah menjadi tuah nama makai kebesaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampuang. Mantari alam. Kironyo iyo bana bak matuhari bacayo patang ju pagi bendanglah alam sekuliliang. InsyaAllah nan galok menjadi tarang. Kabui rai gunung tersimbah bumi sanang langit memuji. Sehinggonya padi masak jagung mau piah antimun mengarang bungo buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan. Ditanam tumbuh di lambuak gadang membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah. Amin. Amin amin ya Allah. Ayo manyo Stangindo. Tarikan. Adapun kemudian daripada itu pada waktu iko kini karena pihak dek kami di rumahku lah sadok niniak je mamak selalu ibu je bapo langkuk segala orang sumandu. Nan bakari, nan babaik, nan baipa dengan bisan nan babaku banak pisang. Kasadonya Allah sakato sayo sajalan samolah untuk melapeh kenaikan mentari alam. Kami lapeh beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo salam angku ambo jalang rila je maaf dipuhunkan. Rupanya kini ku angku kok bisiak kenalah kedengaran keimbawalah kelampawan. Lahasah siang baari lah nyato tarang bak bulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japuinya japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai di legarundiang jobayo dapatlah kato sebulek nak melapeh mentari alam. InsyaAllah sabantalai beliau saratu je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah bararak pulang ke rumahnya. Mudah-mudahan salamai pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah nan kita beliah. Batul lagi ni pihak dari kami silang na bapangka karakuk dan bajunjuang na menyusun matun kakok
Bagi hangku kami bermohon, ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan. Kanda andaknya boleh hangku, kau pinta apa lakukan. Hangku lapatkan sabalasinan sabalik kami menadah serumah kami mengaminkan. Askian pinta pada hangku.